Bai khoroksa malai mani belai kha kaham sung tabuk no bini nok ni kifili phaidrop bini nok hingkai tei do bazar ganao bo belai khe maya ganang tei khairok ma ganang bo sungno kol khai horoi nai di oro bag thaisa ri rohoka puro srai rok ni ri tongo sikli rok ni bo ri tongo belai hambai mario bo bo haike obo bo kotal se belai ri kaham bo sungno ri rohoka sini sugya saya rok no ri di hnai ri kre rok no ri di hnai ri rohomani aboni bagai bono belai kolpaya hambai rewo te oboni logi botei bo sungno mairom bo tlang de hnai tongmani mairom bag kaisa abo bo tlang de hnai tongmani tom khe sini cycle jaga kre ni bagai sung to boi manlia obono karei bo tei sungno bo rang bo cash ri rohoka 1000 kaisa abono belai hambai rewo baino tamkhe bo bono video ta khaidi hima bai sang khlai manlia haipono bo bokha kufur bai sobakha belai hambai bono abo haike sungno bote bo phan mani bagai faidi abono sango bo hai soba laikhai belai sini dofa hamnai tei sangbo phan mano tei belai bokha tam jani haiyeng kha sang amsakai bo sangno bini nogo ringai abo haike ro hormani bagai asa kha kufur bai wan sogin mani asang abo haiyeng an hanai abono belai khabo khamo jorao belai tam jani hai dukhobo nango abo haike sini do phao tabuk khona am hai hamjaknai khairoknai amsak sang manai tongmani bagai abono sanani musungo sang abo haike soba laikhai sini do pha kanai abono ta sang soba laima khairokma tongkhai salsa sini do pha no kanai phaidi abono je mansak sugya saya rokni thaniwo sang tonglainai bongni logi re lainai abo haike sang sobalai tongnai salsa ang poitok khlaio abo haike sang continue o samung khlai tongka hangkai joto thansa khlai sobalai tongka hangkai sini dofa salsa kusogo kanai tamkhe rang puisa abo simi chubamung abo chubamung ya tei kabangma chubamung tongo sini dofa kusogo kathani aborok belai nang abo haike sang sobalai tongkhai salsa sini dofa no kusogo kanai haidi sang sobalai